Hello, viewers ho nabonchauvin nikho pha iga kibol uvin, tuni nikho pha in video khat ga sem utin, nidang toh ka contents toh kibang lou tah hiding ahin na. Ka vetdoh lai hi mi jousen poimo sah ding, tulai didi content creator hon jong angaichat mama ding ahilou le. Ka ga mudoh lai hi, channel len tahtah hon jong video ahin sem nauva khu, a video ho ka ga vet leu automatic dubbing achi in na. A voice ho duhdah kija thei talou. Ajeh chu tulai YouTube update thah ahunga kona hi, iti ti dam. Eiho langa, eiho pao va local dialect ngai pao vang va hi. Iti ti da, i pao ho khu lang gamdang hon na, foreign lang hon jong ihet thei teitei na diuva khu, i voice pao hi dubbing chi ahin na, adeh deh a, mipi, mi tamna lah ho deh deh a khu voice dubbing achi nom jin na, chi na hiche voice dubbing chi pa hi iti sem phat dam ahilou le, iti Google sa pat na ki off dam ti pa hi na, kan sei got in apoimo mama jeng in, hiche ga sem lou dam kati le, tulai channel len tahtah hon jong asem pouvin na, iti ti dam YouTube subscriber len tahtah hon jong koiman jong ahin sem pon hiche akipan thah ho hen lang, alui ho jong le ihet lou uva ham, le ihet ham la kahe pon koiman na. Hitabang hin eiho paovin na, Kuki paovin hoitah in, eiho paovin hoitah in koiman asem kha pon ken tuni kho ahi. Na lungboi nau ahilou le, na boi nau chu keiman kicheh sel a kahin hil diu hin tin screen recording a na hoitah a na vet diu, video jong na hoi na sah uva, pha na sah leu adang dang jong ihet kham kham in sem be kit diu hin tin ipi le sei tam louvin, video chu, iti i voice pao dubbing chi, i sound kicheh lou deh deh um pa, iti sem phat dam ti pa chu, ana ve ute o, ken screen recording a kan vetsah diu hi o. Ga ve pan u to. Achule kei home screen eta na. Masapen a Chrome a na lut ding, sorry. Chrome a na lut ding, lai Google search a na lut ding na. YouTube Studio login na mu chu na kia kijih sa, YT Studio login, a scan na pa na mu diu hin na. A scan na a na lut diu. Chu jou teng le ga ve leu chun a first na pen, login kijih in na mu soh kei diu hin na. Login a hi ka lut ding. Chomkhat ga ngah u te. Login a hi na lut jou teng le, a noi lang ga ve leu chun na mu thei diuvin zoom ga bol ding o, zoom. Hiche lai a noi lang ve leu chun left side na setting hi na. Setting a na lut diu. Setting a na lut jou teng le upload na mu diu na, upload defaults kiti ham na. Defaults kiti ham. Kei pronunciation ka them pon, na kivet un lang, one, two, three, general channel, a thum chan na, na upload kiti na hi lai a thum chan na click diu na. Click un lang, na thei diuvin ga, abana hi ve leu chun basic info um in, advanced setting um in na. Hiche lai a advanced setting a na lut diu e. Advanced setting a na lut diu, ga tol suh leu chun. Na mu diu hin na. Lai a na mu diu automatic dubbing kiti na. Automatically translate your audio track. Akim screen chu ka sot let e na chun den ka ga sune vin, neo ka ga zoom in ka ting. Hiche lai a hi. Hiche lai hi on te ha kibol a hile, na voice pa chu na. Ei paovin pao jong na chun, foreign lang ho, ahilou le US lang ho na vet thei ti na chu. Na o chu eiho langa ngai dinga kijat talou na, kicheh thei talou ti na chu. Auto dubbing a chu um ahi na, na chu off na kibol diu na. Lai hi, nangho a chu on a um ding ahin, chu chu off na bol diu na. Allow automatic dubbing kiti khu le off na bol diu, teng le langa side lang ga ve leu chun save um ding na. Kei a vang hi ka save sa ahi ti, ahi tah jeh na hi, save sotna ding option um tapon na hi jong le. Nangho a chu allow chu tick ana kibol ding, tick pa chu na ladoh ding, save na bol le um den le tai e. Tua hi, video hi ken iti bol jong leng, ahilou le video hi, ei paovin sem ing ka ting, ahilou le mipi lah a chu lah lah um jong leng tua hi ka voice hi dubbing che lou ding tai e ti chu na. Viewers ho kahin hetsah in tin. Sei banga tulai hi channel len tahtah jong na, voice dubbing che tam in o. Chan chu hin tin abol dan pa chu na het thei lou leu, comment masapen a contact number kan pe diu, ga kihetto thei diu hin tin na. Ole, abol dan pa chu hoitah in screen in kicheh sel in kan vetsah tauvin na. Ipi bol a hiche hi kan sem khoh khoh ham tile, tulai hi channel len tah tah ho jong kan sei bang a video i ga ve le sound kija lou. Ahethem ho dinga chu khoh lou, direct setting a khu i lutna, setting khu i sotna, audio clip pa khu, Hindi ham English ham a i khel le chun hi jeng in na, ei pao a chu kija kit thou hijongle. Ahethem lou ho chun video chu na ga lutna uva, mi video khat na ga ve na a voice ahung kicheh mo se su a ahilou le, video ahung set teng le koiman ading bangin views i nei ji tapouvin na. Hiche ahethem lou ho gelkhohna jal a chu, kan sem in tin, sei bang uva, eiho pao a tabang a koima jong video hin sem ka mu kha lou jeh a chu, tuni kho a kei channel a, kilom mo tah jongle tabang a chu, iti, dubbing um ho chu off bol dam, setting a pat iti bol dam ti pa chu, kicheh sel a ka het kham kham kan seipeh un tin, hiche a chu na bol uva na hetthem thei lou jongleu, contact number ho jong kan pen, hiche a chu i kihetto uva, voice se ho, dubbing um ho chu i sem phat thei u ahi ti pa chu na kan sei hin tin, hiche automatic dubbing light off na bol teng le video iti sem mang le chun na, nang pao bang bang a chu mi jousen viewers hon avet thei tai ti chu chaina pen a kan sei ahi. Ipi le, ka kipah in video, hoi na sah leu like, subscribe jong hin bol uvo ti chu chaina pen a kan sei o. Nabonchauvin viewers ho, mangpha, bye bye o.